Governu ladún sériu atu sosa agrikultór sira-nia produsaun agríkola. Tanba realidade tomate mós tenke importa husi nasaun viziñu Indonézia. Deklarasaun ne'e fó sai husi deputada bankada KHUNTO Olinda Guterres iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Komunidade husi Baucau nia mai, biar sira halo ona nasaun enkontru dosi iha ne'ebá, konferénsia interese halo, maibé sira husu para ha'u reforsa tan iha Parlamentu ida-ne'e, kona-ba kuda tomate. Sira dehan maibé governu dehan katak povu kuda, governu sosa. Agora, ami povu kuda tiha, governu sosa fali husi Atambua mai. Produtu lokál husi Atambua entaun modo tan, tomate dia, trama ke kere dia be, loro ida ni mai tan. Tanba sira-nia modo ba estraga, tomate agora estraga hotu. Nia mós husu ba governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu estabelese programa povu kuda governu sosa. Tanba realidade ne'ebé akontese iha rai-laran, agrikultór sira iha obrigasaun hodi kuda produtu lokál, maibé to'o oras ne'e Timor-Leste tenke importa hotu husi rai-liur. Madalena Horta, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.